Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv taux nzoih daaih mbuo gapv jienv baaux nzung yiem 227 nzung ndaauv bung oc, yiem tin-dorngh nzueic haic nyei dorngx oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx borqv jienv mingh baaux Loz Nzung Sou 15 wuov. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx borqv jienv mingh baaux Loz Nzung Sou 15 wuov. Gorngv lungh ndiev maanc guoqv nyei mouz fingx mienh mbuo lomh nzoih oix zuqc bieqc qaqv baaux nzung ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh oc. Maaih 12 guanh sai-gorx, 12 dauh sai-gorx. 7. mbuo nyei qaqv, mbuo zoux haaix nyungc zanc-zanc yaac jangx taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ceng ninh oc. Ih hnoi nyei mbuo nyei houx-dauh, mbuo gorngv taux Yesu nyei kuv baeng oc. Weic zuqc yie hnamv taux hnoi naaic benx mbuo nyei Meigaa Deic-Bung nyei Veterans Day oc. Liuz mbuo taaih taux, mbuo laengz zingh taux mbuo nyei zoux baeng nyei mienh oc, ninh mbuo veterans wuov. Laengz zingh oc. Hnangv nor saeng-ginv norm joux waac mbuo gorngv Yesu nyei kuv baeng oc, mbuo mangc taux hnamv taux ndorm hnoi mbuo nyei se Veterans Day. Weic zuqc mbuo nyei deic-bung naaiv, mbuo Meigaa Deic-Bung naaiv, mbuo a'hneiv taux ninh mbuo zoux baeng nyei mienh, laengz zingh taux ninh mbuo zoux baeng nyei mienh oc. Dongh ninh mbuo mv gaengh daic mv deix oc, gorngv ninh mbuo daic naaiv, mbuo gorngv Memorial Day, mbuo jangx taux ninh mbuo dongh daic deix naaic different nyei oc. Liuz veteran naaiv ninh mbuo zuqc ziangh nyei, ninh mbuo maaih maengc ziangh nyei, liuz mbuo, ninh mbuo mv gaengh daic, liuz mbuo laengz zingh taux ninh mbuo oc. Liuz mbuo mangc taux naaic. Liuz naaiv liuz mbuo mangc taux ih hnoi mbuo laengz zingh taux ninh mbuo benx zoux baeng nyei mienh, gunv taux mbuo deic-bung nyei mienh, ninh mbuo zuqc mborqv jaax oc, ninh mbuo zuqc leih ninh mbuo hmuangx doic fai ni, ninh mbuo lunx nyei mv baac ninh mbuo zuqc smart mingh, ninh mbuo oix mingh zoux oc, ninh mbuo mingh zoux baeng, liuz ป้องกัน mbuo deic-bung, tengx mbuo deic-bung oc. Hnangv mbuo ih zanc mbuo deic-bung naaiv ih zanc naaiv mbuo mv zuqc gorngv maaih hungh jaa aapv mbuo mingh zoux baeng oc. Hnangv ih zanc yie mangc buatc taux เกาหลี naaic, mbuo Korea naaic, mbuo I think mv bun ninh mbuo jiex ndaangc 25 hnyangx beiv ninh mbuo zuqc mingh zoux baeng aqv. Gorngv ninh mbuo mv zoux baeng naaic, janx zorqv ninh mbuo mbuonx loh oc. Liuz naaiv hnangv nor ninh mbuo aapv jienv, ninh mbuo ganh zuqc mingh, ninh mbuo ganh zuqc mingh dorh, ninh mbuo ganh mingh smart mingh zoux nyungc. Mv baac mbuo Meigaa deic-bung naaiv ih zanc naaic mbuo zoux baeng mienh naaic mbuo mv zuqc zoux oc, mbuo mv zuqc maaih aapv mbuo, mv baac mbuo zoux ganh mingh zoux, ganh nqoi hnyouv nyei mingh zoux nyungc oc. So mbuo hnangv haaix nor haih benx yietc dauh longx haic Ziouv Yesu nyei kuv baeng oc? Mbuo haih benx dauh Ziouv Yesu kuv baeng longx haic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv haaix nor duqv zoux oc? Mbuo hnangv haaix nor duqv zoux wuov dauh baeng, Ziouv Yesu nyei baeng naaiv? Mbuo hnangv haaix nor duqv ndaam mingh longc jaax zoux mingh? Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, yaac hnangv haaix nor zoux nyungc daaih haih benx ninh mbuo nyei, Ziouv Yesu nyei gorngv veteran of the cross oc, mbuo nyei gorngv longx haic, kuv haic nyei baeng oc, zeiz la'zaax nyei baeng yiem mbuo nyei maengc. Mv baac da'yietv nyungc mbuo benx kuv haic, mbuo benx veteran fai nor, veterans of the cross nor, da'yietv nyungc mbuo benx veteran fai nor, mbuo zuqc zoux ทหาร ndaangc. Mbuo zoux nyei baeng ndaangc liuz mbuo se haih benx veteran oc, mbuo haih benx veteran naaiv. So hnangv nor naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei, ih zanc mbuo deic-bung, mbuo deic-bung mbuo hungh jaa mv aapv mbuo mingh zoux baeng. Mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex yaac ninh mv aapv mbuo. Ninh mv aapv mbuo gorngv ninh hatc jienv mbuo, meih sienx ninh yie, meih oix zuqc mingh zoux naaiv zoux naaiv oc, meih zuqc zoux nyei kuv baeng, meih zuqc zoux naaiv, ninh mv aapv mbuo. Ninh oix mbuo ganh jorm hnyouv nyei, mbuo ganh nqoi hnyouv nqoi eix nyei mingh zoux ninh nyei gong, mingh zoux ninh nyei baeng, ndaam ninh nzaangc jaax oc. Fih hnangv nyei hnangv mbuo deic-bung naaiv, Tin-Hungh hungh jaa yaac ninh mv aapv mbuo, ninh gorngv aapv jienv mbuo zuqc zoux baeng oc. Taux mbuo buangv 18 hnyangx mbuo zuqc zoux baeng oc. Ninh mv aapv mbuo, ninh mbuo mv heuc mbuo. Mbuo ganh maaih deix mbuo nyei mienh lunx mienh, mbuo jomv longx hien daaih, mbuo ganh nqoi hnyouv maaih deix mingh zoux baeng oc, maiv haaix dauh aapv mbuo. Maaih deix mbuo nyei hmuangv doic zungv mv oix bun mbuo mingh zoux baeng, weic zuqc mbuo zoux baeng naaic buatc gamh nziex haic nyei jauv oc. Mingh zuqc hnangv nor deic-bung, dongh janx mv yaac deic-bung haaix zanc bungx jienv mbaamh, mbuo nyei congx nyei, mbuo zungv mv oix bun mbuo fu'jueiv mingh zoux baeng oc. Mv baac mbuo ganh fu'jueiv ninh ganh nqoi hnyouv nqoi eix buangv hnyouv nyei mingh zoux baeng weic ninh mbuo hnamv ninh deic-bung oc. Ninh mbuo ป้องกัน ninh deic-bung nyei, ninh mbuo mingh zoux. Fih hnangv nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo jiez gorn mbuo benx veteran of the cross naaiv, mbuo zoux Ziouv Yesu nyei kuv baeng naaiv, mbuo ganh zuqc nqoi hnyouv nyei, weic zuqc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo zuqc ป้องกัน ninh nyei oc, ป้องกัน ninh nyei gong naaiv, ป้องกัน ninh nyei naaiv oc, mbuo nyei buoz zaangc jauv, mbuo nyei religion naaiv oc. Liuz nor mbuo se nqoi hnyouv nyei zoux oc. Hnangv nor mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh ninh mv aapv mbuo mv baac ninh oix heuc mbuo, ninh oix kuinx taux mbuo dauh dauh sienx maaih zuiz nyei mienh, nzuonx daaih zipv ninh zoux ninh nyei Ziouv, zipv ninh daaih zoux mbuo nyei Ziouv oc, zoux ninh mbuo nyei Ziouv, liuz bun ninh duqv nyei liuz nyei maengc. Orqc, ninh yaac fungx, ok. Ninh naaic fungx mienh da'hnangv mbuo hungh jaa fungx mienh mingh heuc mbuo mienh lunx mienh orqc. Gorngv mbuo doqc sou yiem naaiv Meigaa deic-bung, mbuo zoux high school mienh aqv, maiv hungh jaa daaih heuc mbuo, mv baac ninh mbuo maaih dongh ninh mbuo nyei, gorngv, yie gorngv taux naaiv, maaih ninh mbuo nyei recruit mv deix naaiv, zoux baeng nyei mv deix naaiv, ninh mbuo mingh yietc norm hien mingh yietc norm hien maaih nyei, maaih janx taux mbuox taux, ov, mbuo oix zoux baeng fai zoux hnyouv nor mingh buangh ninh mbuo recruitment wuov, mingh heuc taux mbuox taux ninh mbuo, mbuox taux ninh mbuo liuz mbuo mingh zoux baeng yaac mbuo hungh jaa yaac tengx duqv mbuo norm dorngx. Mbuo doqc sou nyei jauv fai ni orqc, yaac tengx duqv mbuo mv deix dorngx. Mbuo zoux baeng hnyangx, mbuo mingh wuov zoux baeng ziangh hoc, mv gorngv zoux baeng kungx coqv jiex mborqv jaax hnangv orqc, mv baac mbuo zoux baeng kang maaih kang nyei. Maaih deix mbuo hoqc zoux computer nyei baeng orqc, qiemx zuqc ziex diuc ziex diuc jauv nyei, maaih ziex diuc jauv nyei, mingh tengx duqv mbuo deic-bung orqc. Liuz nor maaih recruitment maaih mv deix naaiv ninh mbuo mingh orqc, mingh mbuox taux mbuo nyei mienh lunx mienh, mbuox taux mbuo wuov zanc high school yaac maaih janx mbuox taux mbuo oix mbuo mingh zoux baeng orqc. Mv baac mbuo mv oix mingh zoux baeng orqc. Zoux baeng naaic kouv, mbuo haiz lueic, mienh lunx mienh nor hungh lueic. Zoux baeng naaic mbuo haiz mienh gorngv mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei, janx heuc mbuo jiez sin, mbuo daaih zuqc jiez sin aqv. Taux ziangh hoc mbuo daaih jiez sin, jiez sin aqv. Taux ziangh hoc nyanc hnaangx mbuo daaih duqv nyanc hnaangx, mbuo haiz mv deix jauv naaiv mbuo kouv haic bun mbuo nor mv oix mingh orqc, dongh naaiv hoc nor. Mv baac mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh fih hnangv nyei. Ninh yaac fungx mienh orqc, fungx mienh, fungx zoux haaix doqc mienh, fungx fin-saeng fai jiu-baang mienh gox mienh fai mbuo jiu-baang doic fai orqc, fungx mbuo mv deix mienh mingh zoux ninh nyei orqc, mingh zoux ninh nyei gong, mingh kuinx orqc, mingh kuinx dongh sienx ninh nyei wuov deix fai mv gaengh sienx ninh nyei deix fai mv gaengh hiuv duqv ninh wuov deix fai, bun ninh mbuo haih zipv ninh orqc, yaac oix zoux jorm hnyouv nyei, gengh mbuoqc hnyouv nyei, zoux ninh nyei baeng, zoux ninh nyei gong nyungc. Ninh yaac fih hnangv nyei orqc. Hnangv naaiv bun mbuo nyei deic-bung naaiv, hnangv gorngv mv deix orqc, mv deix da'haanx, mv deix da'haanx naaiv ninh mbuo oix serve ninh country orqc, oix serve ninh country naaic, da'yietv naaic ninh mbuo zuqc maaih faith, ninh mbuo zuqc kaux, ninh mbuo zuqc sienx gorngv mbuo nyei government, mbuo nyei hungh jaa haih tengx duqv ninh mbuo, haih bun duqv ninh mbuo duqv ninh nyungc ninh mbuo qiemx nyei. Gorngv ninh mingh cuotv naaiv mingh orqc, cuotv deix norm deic-bung mingh, ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo hungh jaa haih goux duqv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv zuqc hnyouv sie, bun ninh mbuo mv zuqc nzauh, bun ninh mbuo gorngv mingh buangh zuqc kouv juangv nyei dorngx hnangv zanc ninh mbuo mborqv jaax yiem South Korea wuov juangv nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv zuqc hec juangv, maaih hoc siouv zuqc, maaih dorngx yiem, butv baengc ninh mbuo maaih ndie bun ninh mbuo nyungc. Ninh mbuo sienx taux naaiv orqc, ninh mbuo sienx taux naaiv, ninh mbuo sienx taux naaiv, ninh mbuo kaux taux naaiv, ninh bungx duqv hnyouv naaiv ninh mbuo nyei hungh jaa, bungx duqv hnyouv mbuo deic-bung haih goux longx ninh mbuo zoux baeng nyei mienh. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx Yesu mienh, dongh mbuo zoux Tin-Hungh nyei kuv baeng, mbuo zoux Tin-Hungh nyei kuv baeng, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv, mbuo yaac zuqc maaih naaiv norm fih hnangv nyei caux mv deix janx naaiv, zoux baeng mienh naaiv, ninh mbuo maaih faith, ninh mbuo trust ninh mbuo nyei deic-bung, trust ninh mbuo government naaiv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc maaih faith, mbuo yaac zuqc maaih trust nyei mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Ninh paaiv nzengc, ninh bun nzengc nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei. Hnangv gorngv mbuo mingh zoux haaix douh nyei gong, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex. Tin-Hungh ninh paaiv ziangx, ninh mbenc ziangx bun mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc fai ni orqc, buangh zuqc haaix nyungc Tin-Hungh yaac mbenc bun mbuo, mbuo mv zuqc nzauh. Fai mbuo yiem naaiv, mbuo yiem naaiv mbuo zoux jiu-baang, zoux jiu-baang nyei gong fai ni, yiem naaiv mbuo laangz zaangc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong fai ni orqc, zoux haaix yiemc fai ni, mbuo yaac mv zuqc nzauh, se mbuo maaih sienx fim, mbuo maaih mbuo sienx mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu. Mbuo sienx ninh gorngv mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo zoux ninh nyei gong, mbuo zoux ninh nyei baeng, ninh mbenc ziangx bun mbuo. Hnangv naaiv nor mbuo se dangh haih jorm hnyouv, se dangh mbuo se maaih qaqv, mbuo se haih bungx duqv laangc zoux ninh gong oc. Hnangv gorngv mbuo da'yietv mbuo daaih mv kaux mv sienx mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv maaih faith mbuo Zaangc, yiem mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, mbuo mv trust ninh oc, mbuo mv commit to ninh nor, mbuo mv zoux aqv, mbuo mv bungx hnyouv ninh, mbuo mv zoux aqv. Mbuo kungx za'heix cuotv ndau mbuo mv maaih cong-mengh, za'heix cuotv ndau mbuo qiemx zuqc mienh gorngv mbuo fai zoux haaix nyungc mbuo zoux mv mingh jauv, mv maaih deix jauv ga'sie weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo mv maaih faith yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv sienx, gengh sienx, mbuo gengh mv bungx hnyouv mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, mbuo gamh nziex. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gamh nziex nyei, mbuo qiemx nyei nyungc-nyungc zoux bun mbuo maiv qaqv nyei, Tin-Hungh ninh mbenc ziangx bun mbuo nzengc. Ninh mbenc ziangx bun mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc, ninh mbenc bun mbuo, bun mbuo maaih longc oc, bun mbuo gaux longc nzengc. Gorngv deix da'haanx naaiv oc, da'haanx ninh mbuo zoux da'haanx, ninh gunv taux ninh baeng, mborqv caux ninh baeng hnangv zanc mbuo mborqv jaax World War II fai World War I naaiv, mbuo mborqv jaax naaic. Mv gunv naaic ninh mbuo zoux naaic ninh gengh longc nzengc ninh hnyouv zoux, longc nzengc ninh hnyouv borngv gan ninh mbuo deic-bung. Ninh mbuo gengh daic, gengh mborqv jaax gengh gorngv daic weic ninh deic-bung aqv oc. Ninh mbuo mv bun haaix nyungc haih nqaeqv taux ninh mbuo, mv bun haaix nyungc haih baeng taux ninh mbuo, bun ninh mbuo mv oix longc nzengc ninh mbuo hnyouv, longc nzengc ninh mbuo hnyouv borngv gan ninh deic-bung oc, longc nzengc ninh mbuo hnyouv leiz deic-bung, longc nzengc ninh mbuo. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo fu-sux Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo yaac zuqc completely oc commit to His kingdom oc. Mbuo yaac gengh nyatv dingc fai bungx dingc hnyouv oc yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei yaac mv dungx bun hnyouv daaih nqaeqv zuqc mbuo, mv dungx bun hnyouv daaih baeng zuqc mbuo, bun mbuo ndortv hnyouv fai bun mbuo mv maaih qaqv fai bun mbuo mv oix mingh zoux fai oc, mv oix zoux Tin-Hungh nyei baeng fai bun mbuo zungv haih duqv benx veteran of the cross oc, bun mbuo zungv haih duqv ndaam norm mienh benx veteran naaiv. Mbuo mv dungx bun hnangv nor deix jauv cuotv daaih haih torngv zuqc mbuo. Mbuo zuqc hnangv zoux baeng naaiv, zoux baeng nyei janx naaiv, ninh mbuo gunv taux ninh mbuo deic-bung, gunv taux mbuo deic-bung naaiv, ninh mbuo gengh commit mbuo deic-bung oc. Ninh mbuo gengh, maaih deix mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo fu'jueiv fai mbuo muoz-doic fai mingh zoux baeng, mbuo mv oix bun ninh mbuo zoux baeng oc. Ninh mbuo oix zoux baeng nyei deix ninh mbuo daaih mingh aqv, ninh mbuo mv bun ninh mbuo baeng taux oc. Ninh mbuo mangc taux ninh mbuo za'gengh mingh zoux aqv, ninh mbuo za'gengh hnyouv ngaengc gorx. Mbuo yaac zuqc hnangv nor hnyouv ngaengc nyei, weic zuqc mbuo fu-sux mbuo nyei dauh Zaangc Diex Tin-Hungh. Mbuo zoux ninh kuv baeng, mbuo za'gengh bungx hnyouv ngaengc nyei oc, gengh zoux jienv mingh, mbuo gengh committed oc. We ought to serve faithfully and not allow anything to keep us from doing His will oc. Mbuo zoux jienv mv bun haaix nyungc baeng zuqc bun mbuo zoux nyei, ei jienv mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh nyei eix zoux jienv mingh. When the soldiers serve their country, they are required to follow order and expect to be obedient. When we serve Jesus, we are also required to follow order and expected to be obedient to Him oc. Fih hnangv nyei, okay, obedience. Obedience nyei waac naaiv muangx waac oc, oix zuqc muangx oc, zuqc muangx mbuo hungh jaa, muangx mbuo baeng. Gorngv deix mbuo nyei zoux baeng mienh naaiv, ninh mbuo zoux liuz baeng, ninh mbuo yiem da'hnaangx nyei dorngx, yiem kaaih naaic, ninh mbuo oix zuqc muangx mbuo hungh jaa gorngv nyei, oix zuqc muangx ninh mbuo baeng, baeng-bieiv dauh oc, ninh mbuo zoux hlo dauh naaiv, ninh mbuo general fai oc, ninh mbuo commander fai deix naaiv, ninh mbuo zuqc muangx ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo zuqc muangx. Ninh mbuo hungh jaa paaiv nyei zoux nyei, ninh mbuo gengh zuqc muangx, ei jienv zoux mingh, muangx jienv mingh, zoux jienv mingh oc. Mbuo sienx Yesu mienh fih hnangv. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei kuv baeng naaiv, Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo se maiv daaih benx ninh mienh mi'aqv. Mbuo ndaam jienv mbuo zoux ninh gong mi'aqv. Mbuo yaac za'gengh zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc muangx ninh waac, oix zuqc ei jienv ninh waac zoux jienv mingh, oix zuqc muangx jienv ninh waac zoux jienv mingh. Ninh heuc mbuo zuqc, mbuo zuqc zoux haaix nyungc mingh oc. Hnangv mbuo deix da'hnaangx naaiv, ninh mbuo da'hnaangx ninh mbuo zoux hlo deix, heuc ninh mbuo zuqc mingh tiux, ninh mbuo zuqc mingh tiux. Heuc ninh mbuo mingh wuov norm mbong, ninh mbuo zuqc mingh norm mbong oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh heuc mbuo mingh wuov, mbuo daaih zuqc mingh wuov. Heuc mbuo mingh norm dorngx, mbuo daaih zuqc mingh norm dorngx. Mbuo zuqc muangx ninh nyei waac. Mbuo muangx mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh nyei waac dauh dauh oc. Mbuo zuqc muangx ninh nyei waac yaac zuqc ei jienv ninh nyei eix zoux jienv mingh. If two angels in heaven were given an assignment by God at the same time, but one of them go and rule over the greatest nation on earth, or the greatest city on earth, and the other get to go sweep the dirty street in the village, it wouldn't matter to either of them which assignment they get. Hnangv gorngv mbuo hnamv mangc gaax, hnangv gorngv mbuo beiv taux mbuo mangc oc, taux hnangv gorngv maaih tin-sai yiem tin-dorngh gu'nguaaic, mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu paaiv gong bun ninh mbuo. Maaih i dauh tin-sai oc, Tin-Hungh yietc jauv dongh norm ziangh hoc paaiv gong bun. Da'yietv dauh ninh paaiv bun meih, bun dauh tin-sai gorngv, Yie paaiv meih njiec naaiv baamh gen mingh. Mv norm mungv naaiv longx jiex nyei mungv, nzueic jiex nyei mungv oc. Haaix nyungc yaauc jiex nyei mungv. Yie bun meih zoux hungh zoux hlo yiem norm mungv, meih gunv taux norm mungv. Liuz da'nyeic dauh fin-mienh ninh mbuox gorngv, Yie paaiv meih njiec naaiv baamh gen mingh. Meih yaac zoux nyei gong, zoux nyei kuv tin-sai, zoux nyei kuv nyei baeng. Yie paaiv meih njiec norm laangz norm mungv mingh naaiv. Norm laangz norm mungv naaiv gengh la'hopv jiex nyei mungv oc. Mv cing-nzengc jiex nyei mungv, waaic jiex nyei mungv. Meih mingh benx puotv ndau nyei mienh, fioux gaengh laangz horngc nyei mienh, fioux mv deix la'fapv nyei mienh hnangv. Meih hnamv mbuo hnamv gorngv oc, mv deix i dauh tin-sai, ninh mbuo mv guaix taux Tin-Hungh. Ninh mbuo mv guaix taux Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo maaih njien-youh nyei hnyouv, maaih a'hneiv nyei hnyouv, maaih ceng Zaangc Diex nyei hnyouv oc. Ninh mbuo mv nzaeng qiemx gorngv, O, meih zuqc hnyouv mv dauh, meih bun zuqc paaiv mv dauh daaih bun mingh goux zoux hungh oc. Meih zuqc hnangv diex njiec norm laangz daaih naaiv la'hopv nyei fioux la'fapv, fioux la'fapv nyei mienh oc, fioux la'hopv nyei dorngx. Ninh mbuo mv nzaeng taux naaiv, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo hnyouv ninh gengh mbuoqc Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo gengh faithfully committed to ninh mbuo God oc. Bun ninh mbuo hnyouv se maaih njien-youh, ninh mbuo gengh obedience oc, muangx Ziouv nyei waac mi'aqv, benx Ziouv nyei mienh mi'aqv. Mv gunv Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc, ninh mbuo nqoi hnyouv nqoi eix nyei, a'hneiv nyei, weic zuqc ninh mbuo maaih buonc zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Ninh mbuo a'hneiv nyei weic zuqc Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux, longc ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong oc. Ninh mbuo duqv zoux Ziouv nyei gong gauh a'hneiv jiex, gauh longx jiex. Ninh mbuo mv hnamv mv nzaeng taux mv deix jauv oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Maaih deix baav mbuo zoux haaix nyungc gong, zoux haaix nyungc gong, Tin-Hungh paaiv bun mbuo, bun mbuo mingh zoux, mbuo mv oix mingh zoux weic zuqc mv yaauc fai mv horpc mbuo nyei hnyouv oc, mv horpc mbuo nyei eix, mbuo mv oix mingh zoux. Mbuo yaac mv dungx hnangv nor. Mbuo yietv taux hnangv nor nor, mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo ganh za'gengh mv gaengh muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo za'gengh mv gaengh oix fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc naaiv mv puix zuqc mbuo nyei hnyouv. Gorngv mbuo za'gengh muangx Tin-Hungh nyei waac, benx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv gunv Tin-Hungh paaiv haaix nyungc bun mbuo daaih, mbuo buatc mv horpc fai buatc mv oix, mv horpc mbuo nyei hnyouv fai mv puix mbuo nyei hnyouv oc, mbuo zungv mv baac mingh zoux naaic. Mbuo mv dungx hnamv taux deix jauv, mbuo mv maaih deix jauv bieqc taux. Gorngv maaih bieqc taux deix jauv nor, mbuo daaih oc, mbuo daaih mv gaengh gorngv mbuo gengh muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Gorngv mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, gorngv mbuo zoux taux haaix nyungc, Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux taux haaix nyungc, Mbuo buatc mv horpc mbuo nyei hnyouv, mv baac mbuo zoux jienv mingh, mbuo weic zuqc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh ni, weic zuqc Tin-Hungh oix njaaux mbuo haaix nyungc fai ni, Tin-Hungh oix bun haaix nyungc tip mbuo, haaix nyungc camv fai ni, oix bun mbuo longc mbuo nyei maengc mingh zoux haaix nyungc tengx duqv ninh fai ni, zoux ninh kuv nyei baeng fai ni. Mbuo mv hiuv duqv, mbuo zuqc gorngv mbuo zuqc sienx mbuo, sienx mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, mbuo zuqc believe ninh, mbuo zuqc commit to ninh, mbuo zuqc muangx ninh, liuz ninh njaaux jienv ninh cingx dorh jienv mbuo daaih oc. Liuz zoux taux naaiv, zoux taux, jangx taux wuov zanc buangv high school ziangh hoc, yie caux yie fongc lorqc, yie mbuo buangv 18 jomv high school mi'aqv, yie mbuo daaih niu jienv luoqc njiec naaiv Los Molinos zoux mbuo nyei Meigaa nyei ndo wuov, Meigaa nyei citizenship wuov oc. Mienh zoux mbuo nyei citizenship nor, zoux mbuo nyei benx taux benx Meigaa nyei mienh naaiv ziangh hoc, yie mbuo mingh taux liuz yie mbuo duqv mi'aqv, mingh taux ndiev Sacramento fai oc, liuz mingh taux sung buoz laengz benx Meigaa deic-bung mienh, benx ninh mbuo citizen wuov oc. Jangx mbuo taux, jangx taux mbuo taux gorngv, ih zanc naaiv se mbuo nyei deic-bung mi'aqv oc. Meigaa deic-bung naaiv benx mbuo deic-bung mi'aqv, mv benx haaix dauh deic-bung, benx mbuo nyei deic-bung mi'aqv. Mv gorngv mbuo cuotv ndau laangz horngc fai, mbuo mingh zoux haaix nyungc fai, mbuo mingh maaiz da'laatc mingh nyanc liuz, maaih fair oc, maaih da'laatc nanv fai mbuo mingh maaiz ga'naaiv nyanc liuz, mbuo zorqv la'fapv daaih guangc ndau laangz horngc naaic, la'hopv laangz horngc naaic, ninh mbuo gorngv mbuox mbuo, naaiv se mbuo nyei laangz horngc mi'aqv, mbuo zoux la'hopv mbuo nyei deic-bung mi'aqv. Naaiv mbuo zoux la'hopv mbuo deic-bung mi'aqv. Fai gorngv mbuo ndaam jienv congx faaux jiex lomc mingh buonv orv, mbuo nyiex jienv la'hnaangx mingh nyanc, nyiex jienv wuom mingh hopv, mbuo faaux jiex mbong go nyei, maiv dauh buatc mbuo lorqc, maiv haaix nyungc buatc mbuo lorqc. Mv baac mbuo zorqv ga'naaiv nyanc liuz, zorqv ga'naaiv nyanc liuz fai zorqv ga'naaiv nyanc liuz, la'hnaangx nyanc liuz, beu liuz mv deix zeiv naaiv oc, zoux jienv ziex mbong nyanc liuz mbuo guangc norm mbong, guangc deix la'fapv norm mbong naaiv. Naaiv se mbuo nyei mbong oc, naaiv se mbuo nyei la'fapv, mbuo zoux la'hopv mbuo dorngx. Gorngv mbuo mingh buonv orv fai zoux haaix nyungc fai oc, mbuo nimc orv mv hungh jaa nyei waac. Mbuo buonv orv nimc orv fai mba'mbiauz fai nimc mbiauz fai naaic, yaac mbuo nimc zuqc mbuo ganh nyei mbiauz, mv nimc zuqc haaix dauh nyei mbiauz, weic zuqc naaiv mbuo deic-bung oc. Fih hnangv nyei hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo se benx Ziouv Yesu nyei, mbuo nyei citizenship se yiem benx yiem tin-dorngh mi'aqv. Mbuo se benx Ziouv nyei citizen mi'aqv oc. Mbuo Yesu nyei citizen mi'aqv, benx Yesu nyei mienh mi'aqv. Hnangv nor mbuo nyei jiu-baang, mv gunv yiem haaix norm jiu-baang oc, norm-norm jiu-baang daaih benx mbuo jiu-baang nzengc. Ih zanc mbuo yiem norm mungv, maaih norm jiu-baang yiem diuc norm mungv. Maaih norm jiu-baang zungv yiem ga'norm jamv-laatc, yiem ga'norm state oc, fai yiem ga'norm country. Mbuo zungv mingh jiex dorngx. Mv baac mbuo gorngv, mbuo gorngv oc, o, mbuo gorngv buatc norm jiu-baang mienh, ninh mbuo maiv sienx fim aqv. O, ninh mbuo mienh zoqc haic oc. O, ninh mbuo zoux mv cuotv nyei, hnoi-hnoi mingh ndaam jienv nzuqc faaux jiex lomc hnangv oc, mv oix mingh zoux leiz-baaix. Hnangv gorngv mbuo gorngv deix jauv bun ninh mbuo naaic, mbuo gorngv zuqc dau. Daaih mbuo ganh gorngv zuqc mbuo ganh mi'aqv. Weic zuqc hnyouv ninh mbuo daaih sienx Yesu mienh, mv gunv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx daaih gorngv zuqc oc, da'hnangv mbuo benx citizen naaiv, benx mbuo Meigaa deic-bung naaiv, mbuo nyei deic-bung naaiv, mv gunv mbuo gorngv haaix nyungc bun mbuo deic-bung, mv gunv mbuo gorngv mbuo mv oix zanc mbuo nyei mv dauh hungh diex nor oc, mbuo nyei president naaiv, mbuo mv oix jiex ninh mv baac mbuo gorngv ninh naaiv, mbuo gorngv zuqc dau. Mbuo gorngv zuqc mbuo ganh, mbuo gorngv zuqc mbuo ganh nyei president hnangv, mv gorngv zuqc haaix dauh president, weic zuqc naaiv mbuo nyei deic-bung. Mv gunv mbuo